denika tuya atla denika chu tui chunga atla luta atlak luna hi swimming pool niin ama hian buaina engma anei lem lova olsam takin a invite chuak le niangai ani tuya tonga a invite chuan hu hian in hul lein thom no pa ngai tak a halea atak sa hi a sek ngain ala sek veka tuin a chi azop zolo ani uluk dewa en chuan noi lampang hi awa puak ve mole ti ani thelain chu tiang lam ngai to lem lova en mitam tak anom niin gam palai chuan a soi lammo lami pui chir sen lo an tling khom kumin sang ni resum ni pali Mizoram Youth Festival lammo la nei zo ta ka mi pui an tling khom thanem leya anza che chir mai ka han tuma ka chir seng lo ani kum to panhaya concert le huwa watama khovel to panhaya sualna pung zela tin kan ngai to lai hian a pathian thulam poin mi hi aloin ko khom thei le mai ti thinlunga alo langa khovela sual to mi kan da za to kan huwa to em maya kan ti lai hian pathian lam ngai sak hi mi ngamo zat an lo la om ti ngai to na min nei tira akal zong hi pathian lam ngai sak an le nem hok ta ka kal mi ngamo zat an om ve tholom kan ti mai thei ma se heng hok ta ka kal mi ngamo zat po hian pathian thu soi le afak la an wangai tha kal lo ai chuan an hlok don lung le lama po hi nei chun zom ani dona imbua se na kal na sa to khop mai pathian thu lam tui ha le ngai thak du kal le ngai thak du wang pon lo kal te ma se kal na chuan pathian thu an dong song dona chu tiang me khring chu engza tak pung khom leng mo tun lai me khring te hian pathian lam kan ngai sak pe to tak lo ko pui zon po a hu phom mange kan ti thrin chu adik vek bik lova pathian lam pang ngai sak le pathian thu soi na mun le pathian fak na hla sak na mun pan pe me khring hi he khovela hian kan zoram khovela hian mi engamo zat an la oma beidon lutok tu kan ni lova hak thakna na sak tak mai hi he zoma hian a thleng le theini chu tiang thleng thei tuwa angai sak mi le angai even mi khring tam takan lo ma nei ti thinlunga aron langa chu adik chhovio don bok ka khia solo chuan December ni som pasari zan nok tuk zan in ni ta nai ta hle mai chu ta chuan lunglei lama nei tu ania akal thei le angai even mi tan chuan kal a lok thlak khopang